ʻIa ora na, mai te 10 e tae atu i te 13 nō ʻAtopa e tupu te mau fārereiraʻa parau tiʻamā, e heiva teie nō te mau reo tumu nō te fenua nei, e tupu te reira i te fare Tauhiti Nui nei, i rotopū i te mau faʻanahonahoraʻa i faʻaineinehia mai teie nei ā tataʻuraʻa ʻārere, te tumu ia ʻo Edgar Te Tahi o Tupai ʻāmui mai i rotopū ia tātou, e mero teie nō te tōmite hiʻopoʻa nō teie nei tataʻuraʻa, e faʻaʻite mai ʻōna, e aha tā teie tōmite e tīaʻi ra, mai roto mai i te feiā tataʻu. ʻIa ora na e mānava te fārereiraʻa i teie mahana. Edgar Te Tahi o Tupai, ʻia ora na. ʻIa ora na te tiare nui. E aha te huru i teie mahana? ʻAita maitaʻi roa. Tē piri mai ra teie nei heiva parau tiʻamā, te pitiraʻa teie o te matahiti ʻa faʻatupuhia ai, hōʻē atoʻa nō teie nei tataʻuraʻa ʻārere i ʻāmui mai ai ʻoe. E aha te nehenehe e parau nō teie nei taime i niʻa i teie nei tataʻuraʻa, ʻua putuhia mai e ʻoutou te mau pāpaʻi? E, māuruuru nō tā ʻoe aniraʻa e tiare nui. E, teie te pitiraʻa o te matahiti, e, te tumu parau i māʻitihia te tupuna ia. Tae mai te mau pāpaʻi, ʻua putuputu mātou, nā ʻēhia e 24 pāpaʻi. Mea faʻahiahia ia? Mea faʻahiahia roa, e. Nā roto i te reo Tahiti, nā roto i te reo Tuhaʻa Pae, Rimatara, nā roto atoʻa i te reo Maʻareva, e, nā roto atoʻa hoʻi i te reo Poʻomotu, i manaʻo au, nō te mea ʻua tae mai te mau pāpaʻi nō roto mai i te fare haʻapiʻiraʻa nō Hao. Te reira ia. Tāpaʻo faʻaʻite te reira, i roto i te tōmite hiʻopoʻa, tē vai ra hōʻē taʻata ʻaravihi nō terā e terā reo? E, parau mau, tē vai ra taʻata ʻaravihi nō te reo Maʻareva ʻo Odilia. Tē vai ra taʻata ʻaravihi nō te reo Rapa, ʻo Wainiti Itaʻe tō tātou Piero? Piero, te reira, māuruuru maitaʻi. Te mau taʻata hoʻi mātauhia i roto i teie nei huru tāpura ʻohipa. E, tē vai atoʻa ra ʻo Hiriata, tē vai atoʻa ra ʻo mea, tē vai atoʻa ra te mau mea, mau ʻorometua haʻapiʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei, mai ia Miro Squanda, ʻōna ia te mea, te peretiteni nō teie matahiti, e, tē vai atoʻa ra ʻo Tonio. E aha te tumu i tāpeʻahia mai ai teie nei tumu parau tupuna? Nō te mea te parau o te tupuna, e mea faufaʻa te parau o te tupuna, ʻaita e tupuna, ʻaita tātou i te reira. Mea atoʻa hoʻi e tātara mai te hohora mai i te parau o te tupuna, mea atoʻa hoʻi e, nā roto i terā mau rāveʻa, hoʻi faʻahou mai tātou i te ʻohipa i tupu i terā ra tau, nō te mea nā terā mau ʻohipa, nā te mau tupuna, nā tō tātou mau metua i muri iho mai, metua tāne, metua vahine, i riro mai tātou i teie mahana, i tiʻa mai tātou. I roto i te mau pāpaʻi i taiʻohia mai ʻoe e tae mai i teie mahana, tē vai ra te tahi pāpaʻi tei putapū tō ʻoe ʻāʻau? Mea rahi te mau pāpaʻi, e, tā mātou, nō te mea, i tā mātou faʻaauraʻa, e taiʻo pauroa mātou te mau pāpaʻi. Nā roto i te reo Maʻareva nei, nā roto atu i te mau reo, te rahiraʻa rā te mau pāpaʻi nā roto hoʻi i te reo Tahiti. Tāʻu noa i peʻapeʻa riʻi ra, e parau atu vau i roto i te, ʻaita paʻi te pāpaʻi nō te fenua ʻEnata i tae mai. Hōʻē atoʻa i matahiti mai, faʻaarahia. Te reira noa, pēnei paʻi, e tae noa i te mahana, e, ʻoia ia. Pēnei nō te matahiti 2025 ia. Tō te fenua ʻEnata i ʻāmui mai ai. E, i roto i te mau tataʻuraʻa, mea rahi hoʻi te mau pāpaʻi, e, tē vai ra te mau pāpaʻi e tano noa te faito, tē vai atoʻa ra te mau pāpaʻi e mea faito faʻahiahia. E, e aha tā ʻoutou e hiʻo, te ʻāʻai ānei, ʻaore te huru pāpaʻiraʻa? Te huru o te pāpaʻiraʻa, te huru o te pāpaʻiraʻa, te huru o te mau ʻīrava i pāpaʻihia. ʻIa nohonoho mai te hoa i te parau, ʻeiaha parau noa i te mau parau, tē vai ra hoʻi tōna ʻāʻai, mai te haʻamataraʻa mai, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau taʻo i māʻitihia. Te reira, e, ʻia putapū hoʻi te ʻāʻau, taiʻo na ʻoe, tē vai ra te mau pāpaʻi, faʻarano atu ia ʻoe, tē vai ra te mau taʻo, ʻaita atoʻa hoʻi vau i taʻa mai te, haere roa atoʻa paʻi i roto i te puta faʻatoro e haʻapāpū ai, tā mea, i ʻō i te mea faʻahiahia. ʻEiaha paʻi nō te mea e tei roto mātou e terā tōmite hiʻopoʻa e pauroa te mau mea, ʻaita, tē vai atoʻa ra te mau mea, ʻaita atoʻa e pāpū mai te au, atoʻa tē vai ra te mau puta nō te faʻaʻano atu ā i tō mātou iho manaʻo, te reira. ʻIa taiʻo paʻi i te mau pāpaʻi i tae mai roto i tō ʻoutou rima, e nehenehe ānei e parau tē oraora noa ra te reo, ʻaore rā tē mōrohi atu ra mai teie. Tē oraora noa ra te reo, nō te mea teitei mai te parau ra tāʻu nā roto i tō tātou reo. Te fifi e te mau taureʻareʻa ʻāpī, te mau tama. Te reira te mau rohi ra i te rāpae. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i te mau motu, hōʻē atoʻa hoʻi te fenua ʻEnata. Terā hoʻi rā mau vāhi e ʻua rahi taʻata nō rāpae mai, e te reira. Taʻa ʻē noa hoʻi i roto i te mau mea, i roto i te mau mea, mau faʻa, te pōparau ra, tē vai ra rā te tahi mau faʻa, ʻua haere atoʻa mai atoʻa hoʻi te reo popaʻā, te reo farāni hoʻi tā tātou i ʻite ra. Teie nei rā, ʻua ʻite atoʻa ra rātou i te parau paʻi i tō rātou iho reo. Tē haere noa atu ra te ʻūʻanaraʻa, te tumu ia i faʻatupuhia ai te mau heiva nō te reo, nō te mea, te reo o tātou, parau mau e fauraʻa o tātou, terā. Mea nāhea ʻia roaʻa mai, ʻia tae mai te hōʻē parau i roto i tō ʻoutou rima, mea mātutu ʻoutou? E, mātutu. I te matahiti, faʻataehia mai te mau pāpaʻi, nō te mea tē vai atoʻa hoʻi te tahi mau mero, mea rahi atoʻa tā rātou ʻohipa. ʻAita atoʻa hoʻi rātou hinaʻaro i te taime hopeʻa e taiʻo ai, taʻatoʻaraʻa. ʻIa tae mai, taiʻo, tae mai, ʻia putuputu atu ai, nē. Mai te mau mero atoʻa hoʻi e hiʻopoʻa nei ia, te reira, e tāua parau, e aha te manaʻo nō te tāno tātou ai. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, mea iti roa te taʻata tei ʻāmui mai i roto i teie nei tataʻuraʻa, i teie nei matahiti, ʻua ʻitehia ʻua maraʻa roa, tāpaʻo faʻaʻite atoʻa terā tē vai ra te itoito i roto i te taʻata tātaʻitahi? E, tē vai ra te itoito i roto i te mea, i roto i te taʻata. Tē manaʻo nei mātou e rahi atu ā, nō te mea faʻarahi e te ʻāvaʻe ʻēperēra, e mea mau ra nei teie nei, nō te mea, matahiti i maʻiri aʻe nei, mea tata roa paʻi, mea faʻaararaʻahia, taeriri tō hoʻi paʻi, nō te mea ʻa tahi ra paʻi faʻanaho ai. E roto mea mahana, matahiti mātāmua atoʻa. Tā mātou e manaʻo terā ʻia tae rahi mai i te mau taʻata nō te tataʻu i teie mea, i teie heiva pāpaʻi. Nā, e aha te fāito matahiti o te feiā tataʻu? Haʻamata hoʻi i te 11 tae atu i te 14, te reira, ʻārere iti ia te reira. Haere atu ai i te mau taureʻa e 15, 18, te reira, ʻārere nui. Nē, haere atu ai i te mau mea taʻata paʻari, te reira. Muri iho paʻi ia te mea, i niʻa atu, i niʻa atu paʻi te mea 18. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata ʻa tahi ra pāpaʻi, tē vai ra hoʻi tā rātou ʻārere ʻavatau, tē vai ra te ʻārere tau, te mau taʻata i pāpaʻi ʻana, te reira ʻoia, te reira ia. I roto i teie nei tataʻuraʻa ʻārere, tē vai ra te tuhaʻa nō te pāpaʻiraʻa, tē vai atoʻa ra te tuhaʻa nō te ʻōrero, mea nāhea, mai te mea hinaʻaro vau e haere mai nō te tataʻu i te tuhaʻa nō te ʻōrero, e tītauhia iāʻu e ʻia taiʻo mai te hōʻē pāpaʻi tei ō i roto i te tataʻuraʻa nō teie nei matahiti? Te reira, te reira. Te mau pāpaʻi, nā te taʻata pāpaʻi mai te peu hinaʻaro ʻōna e ʻōrero, nehenehe tāna e ʻōrero tāna iho pāpaʻi. ʻAore rā, nehenehe tāna e hōroʻa atu nā te tahi taʻata ʻē e ʻōrero, te reira, te reira. E mau huru pāpaʻi ia, nō te mea taʻatoʻa ra o te mau pāpaʻi. Teie nei rā, tē vai atoʻa ra te tahi ʻōrero i haʻamauhia, te mau pāpaʻi i piaʻanahia, i mātauhia, te mau taʻata paʻi hinaʻaro ʻanaʻanatae ʻōrero, tē vai atoʻa ra te reira tuhaʻa. Nō te taʻata e hinaʻaro pāpaʻi, e aha te mau arataʻiraʻa tā ʻoe e nehenehe atoʻa e vauvau, e hōroʻa atu i roto i tō rātou rima? Te mea faʻahiahia nā mua roa te ʻanaʻanataeraʻa. Te reira, ʻia ʻanaʻanatae na ʻoe e pāpaʻi iho ʻoe, e te uiraʻa mea nāfea ʻia ʻanaʻanatae te tahi taʻata, i ʻore ʻōna ʻia ʻanaʻanatae i te pāpaʻi, te reira. Te tumu atoʻa ia mātou i rave ai nō te parau ē, tē vai ra te reo, haʻamau te tahi heiva, tē vai ra te mau pāpaʻi, terā mau taʻata i ʻāfaʻi mai tā rātou pāpaʻi, ʻaita paha rātou i manaʻo e tae ana te tahi mea piahia, nō te mea tāpeʻa paurohia mai terā mau pāpaʻi, i reira e piahia atu ai. E rave atoʻa terā nō rātou iho, nō te faʻaʻite atu ē, e taʻu pāpaʻi, haʻafaufaʻahia, ʻua piahia, terā, taiʻo na. Tāpaʻo faʻaʻite terā i te taime e pāpaʻi ai ʻoe, eʻita te reira i morohi. ʻAita te reira i morohi, mai tā ʻoe parau ra, faʻafaufaʻahia. Faʻafaufaʻa te taʻata i pāpaʻi. Nō te mea ʻua rohi ʻōna, ʻua haere ʻōna i ʻimi te tumu parau, faʻanaho mai i tāna mau ʻīrava, e tuʻu paha te taʻo, teie paha te mea taʻo e tano ā, ʻia uruhi paʻi te taʻata, ʻia ʻanaʻanataehia, te reira, ʻia taiʻo, te reira. Nāhea te piʻi te feiā nō Mātuita ʻia ʻāmui atoʻa mai i roto i teie tataʻuraʻa, ʻua hope te mau tāpaʻoraʻa nō teie nei matahiti, pēneiaʻe nō te matahiti 2025. E, ka ʻoaʻoa noa i te tau paʻi mai te fenua ʻEnata, e tupu nei teie nei heiva i ʻō nei, ʻoia nei te ʻua o te haʻapiʻiraʻa. Paipetina, ʻua vaʻati te pito tau pō i ʻava mai tā ʻoutou tau mea i pātū, nō e tupu na, nō te mea te matavaʻa pātū nei, te koʻina, nō e au i tupu na. Mea ʻahe mea i te hema, e neʻi oti e, teie nei e hua i mua nei, ʻaho te i, ʻoia. Nō te mea, ʻua haere hoʻi nei vau i te matavaʻa i te motu nō Nukuhiva, e parau mau ʻia hiʻohia atu te feiā ʻōrero mea pūai atoʻa, e pēnei aʻe mea rahi atoʻa te mau pāpaʻi i roto i teie nei matavaʻa, e nehenehe e matara atoʻa mai roto i te huru tataʻuraʻa mai te huru? E, tāʻu ia e parau ra nā roto i te au, nā tā nō te mea te tumu parau au i tupu na. Tē vai ra te mau pāpaʻi mea faʻahiahia, mau pāpaʻi. Terā rā i te pae e faʻahiahia atu. Tāua rā te. E tano atoʻa ʻia hōroʻahia te ʻanaʻanatae i roto i te feiā haʻapiʻi tamariʻi, te mau faito naʻinaʻi roa aʻera, nō te tūraʻiraʻa ia rātou i pāpaʻi atoʻa mai te mau ʻāʻai iti. E, e ʻohipa i tupu nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hao. ʻUa faʻaitoito mai rātou tā rātou pāpaʻi, pāpaʻi a te tamariʻi, teie nei te uiui atoʻa hoʻi te manaʻo, te huru pāpaʻi, ʻua manaʻohia e hōroʻa atoʻa hoʻi te rē, nō te faʻaitoito paʻi i te mau teie uʻi ʻāpī tō tātou, i pāpaʻi ʻia parau te reo, te reira. E pēnei aʻe e ō rahi mai te mau fare haʻapiʻiraʻa i te mau, te matahiti i mua nei. Te reira, te reira rahi. E, ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae o te mau tamariʻi i te pae nō te ʻōrero. Teie nei, tūraʻi atoʻa i te pae nō te pāpaʻiraʻa, ā? ʻOia ia, ʻoia. Mea nāhea ʻia tae i teie nei heiva, nō te heiva parau tiʻamā, i te mau mahana atoʻa tē vai ra te tataʻuraʻa ʻōrero? ʻŌrero i te mahana maha. Nā mua aʻe i te mea te hōroʻaraʻa rē i te mahana māʻa, hora 9 e haʻamata, nō te mau taureʻa ʻāpī, e te mahana pae, hora 9 atoʻa, nō te mau taʻata paʻari. E nehenehe atoʻa te taʻata e haere mai mātaʻitaʻi? E, nehenehe e haere mai. E ʻere te fifi. I ʻō nei hoʻi i tupu ai, ā. ʻUa tae atoʻa tāua i te hopeʻaraʻa nō teie nei faʻanahoraʻa nā tāua Edgar, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te haereraʻa mai vauvau i te parau nō teie nei tataʻuraʻa ʻārere, mai te mea e tiʻa ia ʻoutou e ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei heiva, e tupu te reira mai te 10 e tae atu i te 13 i te fare Tauhiti Nui nei. Rau noa atu ā te mau faʻanahoraʻa nō te faʻatianiraʻa, nō te, ʻia tūraʻi ai ia tātou ʻia faʻaʻohipa i tō tātou mau reo tupu, e tae noa atu i teie nei tataʻuraʻa ʻārere. Māuruuru maitaʻi i tō tātou nei fārereiraʻa, pārahi, e ʻia ora na.